Tini tahun ini bagai norok orbo hai ke subasuni lamo phai na ka sagar gise sarai sarai. Seng sini parani ani kakino belai keno sak hamia balok jak tam ke bini sak pula pro ke pathor ni jang mani ke a pathor umani ya golo no hain hai boni cancer ni manjau kha ga cancer umani ulong ke hai hai tamu kha jaundice ni ho ga tabung ke belai keno boni nok nuk ni rang rok belai angko pai thang bai ka tabo hingge borok ni rang krengei nogon khiklajak sakhamya nogon klajak hingge sing abno phai nai phai belai khena wana ma sinjak nokha tamni hingge sing borei bodolo sing dol tam nai dol chap lakha hingge sing oma hike o hamya no oma ke khiklai sing jagala kha sing je mamani sing para para khlai sini tabo buma botol khlai sing dudin romoi sing rang collection omo khlai lakha para para thumlai rang mamani asik bai ingya moni rang te bang manango engke borok silsoro thana hanai tongmani arang tabo tep sanang tong ke sing tabo bojaga manai abono sing tabo hain hai o satung belai khena tungmani sing o dudin thumlai mani baksa baksa ba sak kosto manjagai tongma kya hingke sing koyekdin bathagai hain hai thumlai pinai baksa jani jani nok nok khung yakarei jotono thanglai tamni bagai hingke sing o sakhaimya no nungmani bagai hingke pai kobangma bororok sing oma hike sini tiprasa bukung bararok sing nok thai nogok khok 10 taka khlaike rakha hangkano sini o sakhaimya hamai phai nang ni sing asao hingke je khairok jangnai rok sing account nai noro o account no nongni je yak chuktei noro kisar jadi hage sini o sakhamya hamai phai nang ni sing asao sakhamya ni mung khata mo sakhamya ni bung ke Sumitra ge Brahma busur umur ka khana bine bongni umur ka khana 5 kakha mana 50 bisung ton ton boja sakhamya bisi busur ka kha prai bisano kana na kya bisang kakha ge bini sajala masa tongo abo bo asuk sugya bo pori bo tongo ge jaga jaga ge bo pori tongmani bini rangro korengi bo thangi meya tabo bonogon kalaja ngatai a blogini sakhaimani logini kaka song ge borok bahanyong borang kha asuk nangi rok malia ge borok jaga jaga o tam ge masa ya mahai borok belai kheno kosta kon choli tonglai abno jotono khairok jabadi sing jotono sakhamya bisa kajak hai ka ba bisa ni bisung mana kebo subasorok borong to kerkale khle peka aba hai to khlaya sing sini ongkolai khata borok to tabok bono subana ne thangai dong gonor ke bo hai mane botol khajak do tong bo hai botol no ka sing botol to khajak rei sing to parabasi e parabasi khlai sing bumarok basa khata bono sak sori rok naima ke bo thai rok bo sak nai rok phunka yung to jibio pula pro hapanya o talangka hapanya o naimani aro pathor jagai operation khlai di jago ke arani thake no jibio re phaba cancer hospital ga ko cancer hospital hamano ya gola han hai tabum ke rang kringai bor je rang tongmani naibe kya ga hain hai nogo phaye a jaga bo ko jaundice ni manjaka ge jaundice ni boro aro ko bithi o jaundice rong ke bobai hamno sangsaimia to kono doctor ni bithi danang parani bonoji bai de ham to kono boro bonoji ro roi nyai nang ni phaimani ya golo ta belai kheno bare jak doctor ke last fight hogo tam sai ro bono tam ko ko ro Fatar haster rok talang ni abo talang ni dok sai ro da nong ni rang ro ke noro hata ro talang di ni sawang ke to kono sengrang ro kring man bagai sing nogo to bi ma phakya ke tabuk nor ni nahar mungke tam bote farar haste bon kaham doktor bai ke phungani abo hai sai tu mo abo hai jana har sing buni subasoro ma kan ke sing horimana no ni asao jotono hamjagai khairo jagiri khang ka ba manan hone sing
asai tong ta sungtor phai bung phai kanor je donation box je khaimani collection je khaimani mo hai ka ba service ro min collection khai kya sang do din khlai la kya bo thai thang khai oi sini am sa yan khlai sini olai ta sara wan khai bine rok ma so tong khlai nya ni wan so gi tong sang jo to no hai jara mang kan ke nini sini mung bisa ani simo ke sikon mala ok kamini mung khata mo lai tia sara bo bola kana klai bo sina bo iko lai tia sara bo ukono iko nung sini ko kono la cha sara bisi na eh ok kamini mung khata mo la cha sara no lai tia sara no kiting thago kiting thau na o je sak haimya ni ken bin tang klai bin tu sai ta bisi bosor ha bin sak haimya klai এমনি ন গত কাতি মাস নিছিমিন মাইজা 80 মাস নিছিমিন ডাক্তার লাইছি দং বিসাম জরগ গারন পরেকে আউটলা সনগর পিথাকিয়া পাথর মানজা গেনাই যে ইয়াং সংপালিয়া হইনাই langmalia garang pisan bo problem ke porke samhung painai gok lagata hapainot langka operation khainan nei garan pore 12 din tong kharo mai charia operation khaimalia ge pore ke sang nei doctor saka boh ke sangka ta operation khaili nei ge bor jibi rokata ge jibi thangi nai sangor pi khaikya ge CT scan khaikya erpore boro kemo soli khata kemo rinai emne ono soto moto kemo rakha erpore sorkisa haminai tongpi pa erpore hai tabulo thangpi mani jontis manjagi nai 12 din tong phega erpore ke suti nai ti phega ta kemo rimaya angine ya porke taitlang male ata jontis hamia bari to khata ta orang puisa kare ba tlang male ta orang puisa no problem bisa kaka haimya ka thonga klai jak bisa bahake nu khongle bahaya soli to no khongke ko ang hain to to ki samko ke raba ki sera wa ben soli tongta e khetoro to ren markha bun jago klai tongta to tabo doctor ka hamna ne ka ba phada hasrot langani aba ka wang sudara to abo to rang pusan problem dini thangmaya garo hai jonti samkan ke doctor bai jojo khaipine nei asa khai tongo etabo jonti samyaku ge klap langmaya ke bor de abo mata jor ang saito khaike bang hai thangpinai erpore doctor bai puri salaipinai salaine bortam humpi abo malainai tarpore ang oino ব্যবসা ko makhaini ta ang jagat langan phala bai o haste hai ka ba lokorok ni thani tam koi mong tonai ni anga to borok jodi lokorong thani ang nayo bor jodi saito khaike ka ba ani kisa poirungo tarpore ang bongno na abun bai koita lokorong no ni ni mung khai jugol de brahma o kamini mung khai o kami mung emne laite sora kiti thago para de tai ber ko to ke suna soron para mokhe tab de sak haimya thongor klai tongnai ni logini mung khata ba sumitra de brahma